ইভেন সবচেয়ে ওয়ান আমার চিন্তা কখনো তামো সাইমান তাবুক যে তৃতীয় এদিকে এলাকাও গোবাং মা ত্রিপুরা দিকে কাজ জায়গায় ওয়ান যে দফানি বরফ ফানুংটো বা গুবুন দফানি বরফ জায়গা গোবাং মা পাই বাগান খাইনা শুরু খাইকা রাবার বাগান রক খাইনানি চেংখা খাই হা রক গোবাং মা পাইনানি চেংখা ইবাতা খলংনানি চেংখা আমো ওয়ান আমার চিন্তা next jadi ত্রিপুরা sarokni generation samungno mo blai kirima cinta ka o wan sugino ang jerekna omotro jeng siring tonglase chugla omono ang no wan sugui tini je national je commission for scheduled tribe ni chairman no ang tini koktun sikata puilahun lamsugo ani youtube channel lo tini belakeno nangkong mani sungkok salainai noro baksa borok nukhana haika baksa borok nugya khuna miao sini sar MLA Ronjit Deborma bin Facebook o post khlaibo kaisa suika a jaga o tamo hingke bo samani a jaga o chini tiprajuk burui buini bosoni borok bai kaisa hangke ST facility mane cancel khlainani ungthu hunoi bo tini o NCST haika ba National Commission for Scheduled Tribe chairman je endorsing Ariano bokok tun suhirmani engo abo tan boi shine nangka ba tangoi shine nangka abo to jung te sobai sugrup jung sanangye jung joton semano tamike buini boson borok bai sin ti project buri rok jodi kaijak hangke ST certificate je facility mani tomani abo cancel khaina ningtu abo to sikang simen jung sai phailayo haibano action no dajagya haibano action narjagya biaba chini Ronjit Sarangke bo miao koktun suhorka NCST ni chairperson no a jaga o bo tango shine nangka tango roh nangka hingke jung joton saimano chini tiprajuk buri bai jodi buini boson borok kaijak hangke chini ST facilities chini tipra hawo haikab chini addition bisingo kubang man bui nahari tongbaikha tabuk sanata hangke naidi nini job ni khetre pan hindi business ni khetre pan hindi mane je chini facilities tongmani abo borok chini tiprajuk buri bai kaijagoi je ST ni bisingo je facilities tongmani kam kham borok nahari tongo tabo bishes kore chini Ronjit Sar sai kana nikya kubangma chini addition bisingo kubangma buini boson borok chini tiprajuk buri bai kaijagoi chini obo hai business khlai tongmarok dukan party tongmarok tei nini jaga bo borok tabuk chini addition bisingo chini tiprajuk buri bai kaijagoi borok jaga ro pai tongbaikha abo singbuya kubangma business khetre nini tam sanai obo nini petrol pump phajing ba hindi itbatan phajing pan hindi joto chini tiprasani facilities naharoi borok tam sanai chini tipra hawo chini ST ni facility naharoi na borok tabuk samung tangoi dong hingke a jaga o chung tamni bugi obo joto slai nangkung mani hingke naidi chini tipra sangoi chini facilities borok naharoi dong hingke chung tipra sa tam manai abo singbuya borok o addition bisingo nini ha nini obo haike dukan pat te job ni khetre bo borok naharoi dong hingke chung jara ST chung jara tipra sarok tongnai rok hingke chini korta komi thango chini jaga komi thango abon bagoi obono tui chung ekdom dakte action na nangka hoitoba baksa ang joto borong saya koyekjon buri rok hoitoba je chini Sar Ronjit obaike koktun rohrmani buini boson borok bai kaijak hangke ST certificate batil khainang tu je bor rohrmani koyekjon borok kisa sajai tongoi mano haibano kubui kokhe obono obo jodi no cancel khlai rima hangke belai kaham nai chini tiprasa boson bisingo bo tamningke chini tiprasa boson hain komono digi chung thangoi tong chung saimano aboni bisingbo job ni khetre business khetre abo haike jodi no naharjagoi tong hangke chung tebo dakte kumanai aboni bagoi obo bo je yapre semani abo belai kaham ani boike belai step kaham obono dakti tam sanai samung khlaima hangke je buini boson borok bai chini tiprajuk jesapan khoroksapan jesapan ungtu buini boson borok bai kaisa hangke bono ST certificate cancel dakti khlaima hangke ang bo chajago belai kaham obo je step naharmani chini Sar Ronjit obo dakti no cancel khaina nungtu ang bo obon chajago hingke baksa borok hoitoba chajai phanung mano piabo kubui kokhe obono obo kaisa digi hingke chini tiprasa bosong
muthangnan lama tekaise digi hingke chini je ha rok chini je korta rok sekjagoi tongmani chini ST facilities na haroi abo phaijingo bo chum kaisa safety tongnai aboni bagui obole black and kaham yapre semani angbo obonole chajago hingke asuknai tamoni hingke norok bo hai wansuk norok ni je rai norok comment khlaisadi tamoni hingke norok ni wansukmung munango norok khe bahai chajak je chini tiprachuk burui buini bosoni borok bai kaijak hangke bini bagui ST certificate cancel khlaimani de chajak na khlai de chajak norok comment khlaisadi ke jotono hambai।